Game like a Tory, you so special. I'm here to work hard, thina tshifhinga tsha mitambo ndi ḓivha zwe nda ḓela thingo ḓo ita zwa miswaswo. Welcome back. It's still the Van Rap Radio. Nṋe nga dzina vha tshi zwi ḓivha ndi Nema, ndi wa Mahungoni. What I can tell you ndi zwa uri vhathu vha hashu, there's great music out there, there's dope music out there. There's hey, zwithu zwo no dzhaivelea, zwithu zwa vhathu vhavhuḓi, vhathu vho no funana. Yeah, man. There's this guy ne what he signed under Manyisa record on Faki Diamond. Fiki Diamond. Never fucking understand again. Okay, yeah, Fiki Diamond. I hope I'm pronouncing it right. The guy is about to drop a brand new music video for the song called Nayu Nayu. It's more like a Swahili song, I think, if I'm hearing it right. Yeah, the song is about a man and kufuna gomba gomba mara gomba gomba lina dzi doubt dza musi hezwi a tshi zamu amba naye zamu uri eish houḽa ṅwanyana ha khou pfesesa and ene as a guy mbiluni yawe u khou funa khomba nga mbilu na muya. He's trying everything uri a mu sumbedzise uri hey wena ke batla o kenya ring he ndi khou ṱoḓa mu mala gomba gomba. So that's the song, what it's all about. Mara musidzana ene u khou mu vhudza uri no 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 zwi sa itee ndi zwezwo, because na musi hafha kha lyrics a ndi khou tou zama u dzi tevhedzela dzi ri oh see this girl wanna marry, she tell me say no. Okay, a vha ri let me not try that because ḓo fhedza ri khou ḓi luma wana ri khou dovha ra fhedza vhege ri sa khou kona u ḓa phanḓa hafhanoni vha khou ḓi zwi vhona uri hei hu na mafhungo avha fhethu mara hei vha ri bve khazwo a ri bve khazwo. Yeah man, so that's the track ine ya vha uri i khou ḓo dropa hu si kale, u khou ḓo dropa music video wa hone u bva hanengei kha Manyisa Record. Tshepo Manyisa naye ndi muṅwe wa vhathu vhane vha khou shuma nga maanḓa u khou zama u bveledza vhaswa na vha hayani u ḓo vha humbule na uri vha ṱoḓa vha pholo. Yeah, it's beyond that also, it's working with those guys. But nṋe zwine nda nga vhudza zwone ndi zwa uri let me play you a bit of this. A thi ngo to i thetshelesa ngo to ralo. Ndo mbo ḓi uri ndi khwine ndo i thetshelesa na vhathu vhanga hafhanoni vha songo wango subscribe, vha songo wango comment, vha songo wango like, vha songo hango share, because then it keeps us growing and then it helps uri na vhaṅwe vhathu vha kone u ḓivha uri hu khou itea mini hafha nnḓa kha ḽa Venḓa, mafhungo ndi afhio. So that's the song by Fiki Diamond. La ri pfe. I want marry. She tell me say, tell me say, tell me say, tell me say I no no. See the girl I want carry. She tell me say, tell me say, tell me say, tell me say I no no. Mara you na you na you na you na you eh. Oh baby girl say na you na you na you na you na you eh. Oh see the girl I want marry. She tell me say, tell me say, tell me say, tell me say I no no. See the girl I want carry. She tell me say, tell me say, tell me say, tell me say I no no. Okay, I guess now I understand. She tell me say, tell me say, tell me say, I know. Yeah, you see a girl I wanna marry. Ndi musi ni khou ambisa a sa na luthihi. Wanna marry. Ni khou ambisa na ambisa na ah vha ḓo ambisa vha tonga na zwino vha sa bva na vhuphugwana. A khou sokou ri eish. A thi sure. You not my type. Hey ndi uri ndi ḓo thoma nda humbula. A tshi vhusa mungana wawe, mungana wa ri he ni tou ri no bva hanefhaḽa. Vhone ah vha imenyana. Mara tsho tshifhinga vhone vho ḓi vhudza uri hafhanoni no man. Now I'm done playing. I'm settling down. Yeah, that's the clip from Fiki Diamond. A tshi khou vha vhudza hanefhaḽa a ri nayo nayo. Eh? The girl I want to marry, mara she said no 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 no. So make sure that you check out the video when it drops. I'm gonna bring it here. I'm gonna tell you about it. I'm gonna show you the video. Ra i vhona zwo ri tshi isa phanḓa ri khou amba zwifhio. Dope music, dope track, dope dope content, dope stuff out there. But to keep on subscribing, liking, sharing, and commenting. Don't forget to like. Don't forget, please, please, guys, like, like, like. Even if you're not doing anything, just like, man. Come on, guys. Kodo Tere nga dzina ndi Dukanisiwana ndi ṅwana ndi wa Mahunguni ya ngwana 08269371124. Twitter ndi Nema Van Rap Radio underscore Nema kana vha ri Nema wa Mahunguni. Tshivenda Music and Entertainment, renderfiles.co.za vha downloada na music wa mahala u bva hanefhaḽa wa vhunzhi ha vhathu kana vha hayani na vhaṅwe vha hanefha South Africa na vhaṅwe vha ḽa nnḓa vhane vha vhori they feel uri they want their music to be hosted by us, une vha khou ḓo uri dzi fene dzao dzi wane for free. www.vanrap radio station ndi hune ha tou vha tshivhilelani tsha muzika na hanefho vha u downloada. Zwine nda promise that we have more apps coming. Look out for Arijole. Arijole is coming soon. Amara here. Love you so much, guys. Ne ndavha ndi na iwe ndi a takala. A huna na zwiṅwe. They can never stop us. Bangasi vale mageta rufara skelem G. Good luck.